ฟิล Plus ตัวช่วยในการขับสารพิษคลอโรฟิลชนิดน้ำบริสุทธิ์ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียวให้คุณพร้อมรับมือกับวันเสี่ยงเริ่มต้นด้วยสุขภาพที่ดีได้ทุกวันให้คุณขับสารพิษได้แล้วที่นักธุรกิจ Synergy ทั่วประเทศหรือ Line @Synergy Worldwide Synergy Timeless กลูตาคอลลาเจนคอลลาเจนย้อนวัยเพียงฉีกซองพร้อมดื่มให้คุณได้ย้อนไปสัมผัสอายุผิวที่เด็กลงอีกครั้งผิวเรียบเนียนโกลว์ใสคอลลาเจนเปปไทด์เข้มข้น 5,000 มิลลิกรัมพร้อมกลูตาไทโอนและวิตามินซีดูดซึมทันทีเห็นผลลัพธ์ได้ในไม่กี่สัปดาห์ให้คุณได้สัมผัสถึงอายุผิวที่เด็กกว่าได้แล้วที่นักธุรกิจ Synergy ทั่วประเทศหรือ Line @Synergy Worldwideကျမ်းမာတော်မူကြပါသားခင်ဗျာအခုလိုမင်္ဂလာရှိလာတဲ့အချိန်ခါသမယမှာမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်တာအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာစချွေလုံးတာယာဝဲမနဲ့ခင်လေးစာပြူတယ်ရှိလို့စီတဲ့မိုးထညံလုံးကြည်ရွာမချမ်းအင်းအပစ်တို့ရခဲ့လာပါတဲ့တော့တောင်းတွေနဲ့စိတ်လန်းနဲ့မွေထားနေတယ်ဖျောက်တုံးနေတဲ့ကန်စုံကြီးမြင်မြတ်တဲ့ကမရာဇဝင်နဲ့အခိုင်မာရည်တည်ထားတဲ့မြမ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 လောင်းလုံးဆက်ပြစေမင်္ဂလာပါမြမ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 သူစေရောတာခြင်းနဲ့ဂျုံနေမေမြမသာသနာတော်တရားအိမ်မှာအေးချမ်းလို့နေပါတယ်လာပါတဲ့တော်တောင်းတွေနဲ့စိတ်လမ်းနဲ့မွေးထားမိရဲ့တရားတော်နဲ့တောင်းကန်ဆုံးညီမြင်မြတ်တဲ့သမိုင်းရာဇဝင်နဲ့မြမမြမမြမလောင်းလုံးဆက်ပြစေမင်္ဂလာပါမြမမြမမြမစေရောတာခြင်းနဲ့ဂျုံနေမေမြမတော့ပါနေချေစင်တွေလို့တို့ရဲ့တိုင်းပြမြမအများပြောင်းဆုံးချေကအလားဆုံးဝင်ဖို့လို့နေ
merdeka. Setelah dijajah oleh orang Inggris, kamikaze dan Portugis. Dari Perlis ke kota Kinabalu, rakyat bersatu dan maju. Bumi bertuah, hasil melimpah. Siapa rajin, hidup mewah. Sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia. Melayu, Cina, Iban, India, Kanasan, Portugis pun ada. Semua kaya dengan budaya, Di bawah kibaran satu bendera. Ladies and gentlemen, welcome to Thailand! Welcome to Thailand!
เข็นค่าแล้วเหาะตรงลงยังพระสุธาพามาเฝ้าพระหริรักษ์
วัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือกันอีกทีได้ไหมครับเสียงปรบมือดังๆเลยครับ Make some noise ladies and gentlemen ครับขอก่อนนะครับ ค่ะ ผมนะครับตู้เพชรนะครับทิติพงษ์รุ่งรอดนะครับ Sales Manager ประเทศไทยครับ เอ้และดิฉันนุ่นพักจิราจิตหานพลค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรกับคุณตู้เพชร เป็น ค่ะ เกียรติมากๆนะครับผมและเราทั้งสองคนนะครับสำหรับงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะครับคุณนุ่นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ค่ะ A very good afternoon ladies and gentlemen a very warm welcome to the 20 years anniversary Synergy Southeast Asia ตบมือได้ครับตบมือได้นะครับงานในวันนี้ครับคุณ ค่ะ นุ่นเรามีภายใต้คอนเซปต์ด้วยนะครับ ค่ะ แล้วก็คอนเซปต์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลอง นั่นหมายความว่างานในวันนี้ของเราเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับและไม่ได้มีแค่ประเทศไทยครับคุณ ค่ะ นุ่นมีประเทศมาเลเซีย ว้าว อินโดนีเซียรวมถึงเมียนมามาเลเซียอยู่ตรงไหนครับขอเสียงหน่อยครับ Where are you Malaysia Make some noise อินโดนีเซีย Indonesia เมียนมา and Thailand Yay! Yeah, today's event is organized under celebrating concept, of course, and we are truly delighted to have over 600 people from 4 countries here. Yeah. ครับและแน่นอนนะครับภายในงานทุกท่านน่ะที่ ค่ะ เข้าในงานนะครับได้เห็นแล้วนะครับเราแบ่งคอนเซปต์ออกเป็นนะครับ3ส่วนด้วยกัน ค่ะ growth นะครับ success แล้วก็ together ค่ะ ผมขอเริ่มที่ growth ก่อนครับคุณนุ่น ค่ะ growth เราจะเห็นได้ว่าทางด้านหลังของเรานะครับเป็นโซนที่โชว์สินค้านะครับและมาตรฐานมากมายที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับใส่ใจถึงคุณภาพ เพื่อมุ่งเน้นให้ทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถส่งต่อสุขภาพที่ดี และเกิดเป็นธุรกิจอย่างมั่นคงได้ด้วยครับ สุดยอดมากๆค่ะ So ladies and gentlemen in this event you can see we divided into 3 zones growth success and together starting from growth products and various standards are shown at this zone our products focus on the quality to make everyone healthy and able to recommend to people surrounding you until you can create your own businessและต่อมาก็คือ success นั่น ค่ะ เองนะครับ จะอยู่ในโซนด้านนอกนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าเรามีในโซนของเรียกว่า Hall of Fame นะครับ มีนักธุรกิจหลายท่านมาก ๆ ครับคุณนุ่นที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในปี 2023 ที่ผ่านมา 2024 เองก็ตามเนี่ย แล้วก็ยังมีคนเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในงานนี้เลยครับ Yeah, and this is the success zone. It's located outside. As you can see, we have the Hall of Fame. There are many leaders who show their hard working, the efforts that they put leading to the success and growth today. และสุดท้ายก็คือ together นะครับก็ค่อนข้างที่จะตรงตัวนะครับในการที่เรามาอยู่ร่วมกันนะครับถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับมีคุณภาพไม่มีความร่วมมือนะครับไม่มีธุรกิจทุกท่านที่อยู่กับเรามาโดยตลอด 20 ปีนะครับความสำเร็จในวันนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับคุณนุ่นตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะครับ Synergy เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั้นนะครับมุ่งมั่นนะครับสร้างคุณภาพประสบการณ์ให้กับนักธุรกิจรวมถึงลูกค้ามากมายนะครับจนถึงปัจจุบันในนามของ Synergy Worldwide นะครับต้องขอบคุณนักธุรกิจทุกท่านที่ร่วมเดินทางกันจนมาถึงณวันนี้เลยครับ And the third zone, together. Along the way, if there were no good quality products, no cooperation, no teamwork, or no leaders who have been with us for a long time, today's success, of course, will never happen. Over 20 years, Synergy Southeast Asia aims to create the quality and experience to people. And now as Synergy Worldwide, we would like to express our sincere gratitude to all of you who have accompanied us on this journey and joining in celebration in today's momentous event. And before we move to the official opening ceremony, let us bring out everyone energy. เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงการเปิดอย่างเป็นทางการจากผู้บริหารของเรานะคะ เดี๋ยวเรามารับพลังจากทุกท่านก่อน ได้เลยครับคุณนุ่นครับ พอเราพูดว่า synergy ทุกคน yeah synergy yeah และ synergy รอบที่ 3 yeah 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 so when we say synergy you say yeah when we say synergy the second time you say yeah and synergy the third time you say yeah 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 พร้อมไหมครับ are you ready พร้อมนะครับ Synergy Synergy yeah Synergy Synergy yeah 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 นะครับและก่อนที่เรานะครับคุณนุ่นจะไปพบกับทางผู้บริหาร ค่ะ นะครับและเป็นข้อมูลข่าวสารที่ดี ค่ะ ผมขอแนะนำการใช้เครื่องฟังอย่างนิดนึงนะครับ ทุกท่านสังเกตได้ว่าทุกท่านจะได้รับเครื่องช่วยฟังไปครับ ค่ะ so before we move to the
to meet our very important executive. Let us have a short announcement. You have something with you. You have the water, Yes. the bottle of water, right? ทุกคนมีขวดน้ำอยู่ใช่ไหมคะอ่ะ อย่าเพิ่งกินนะครับ อย่าเพิ่งกิน do not ขวด drink น้ำ it อย่าเพิ่ up งกินนะครับ Do not ในส่วน drink it ของ up หูฟังนะครับช anel ที่1นะครับ ค่ะ จะเป็นภาษาอังกฤษ อ่าน นะครับช anel ที่ 2 เป็นบาฮาซา ค่ะ นะครับช anel ที่ 3 เป็นเบอร์มานะครับแล้วก็ช anel ที่ 4 เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ใครยังหูฟังยังไม่ได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับสามารถเปลี่ยนช anel ไปยังช anel ที่ทุกท่านพร้อมที่จะฟังกันก่อนนะครับ1 English ค่ะ second number 2 is Bahasa number 3 is Burmese Number 4 is Thai. You can change the channels to each other language you would like to listen. Yeah, so this is the very brief instruction for the earphone, the interpreter. Thank you very much. And you need to keep it with you until the end of this event to understand what's going on. And then later on, please return it back to our staff as well at the escalator and the elevator. ครับรักษาไว้ให้ดีนะครับ ค่ะ เรื่องนี้นะครับผม ค่ะ และลำดับถัดไปนี้นะครับ อีกนิดนึงอย่าลืมนะคะอย่าดื่มน้ำนะคะ do not อย่า drink เพิ่ง the ดื่มอย่าเพิ่ง water ดื่ม and นะครับ do not use the Cinnabit right now because we will use it at the celebration time okay Okay. synergy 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 Oh good job โอเคนะครับและในลำดับถัดไปนะครับเป็นผู้บริหารของเราเองนะครับท่านบินตรงมาจากประเทศอเมริกาเลยนะครับ ว้าว ทุกท่านจะทราบดีว่าท่านเนี่ยไม่ได้ค่อยได้มาเจอกับเรามากนักนะครับแต่ทุกครั้งที่มีงานใหญ่ของเราเนี่ย ค่ะ ท่านก็จะมาให้เกียรตินะครับมาพบกับเราเสมอนะครับผมนะครับจะขอพูดถึงคุณแดนนอร์แมนนะครับ Executive Vice President and President Asia นะครับผม To kick things off, ladies and gentlemen, let us invite our Executive Vice President and President Asia, Mr. Dan Norman, to give a welcome speech. Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to Kun Dan! Woo! Hello, everybody. How's everybody doing? Good? Hey, it is wonderful to be with you guys today and for me to officially welcome you to our Asia Summit, Southeast Asia Summit, and 20-year anniversary. So give yourselves a big round of applause, please. You know, it is crazy to me that we've been in business in Southeast Asia for 20 years. And not only is this the anniversary of Southeast Asia's 20 years, this is actually my 20-year anniversary of being at Synergy Worldwide in September. And the first market when I started at Synergy that I ever visited was Indonesia in 2005. And I think of all the incredible memories. And as we've celebrated this 20-year anniversary, and as I came into the venue, I saw so many of my friends from these many years of 20 years where there's been a lot of ups and there's been a few downs, but ultimately, you all have done some very, very incredible things in Indonesia, in Malaysia, in Thailand, and now in Myanmar. And it was so fun when we did the Parade of Nations to see all of you with all of your pride, no matter which country you are, waving your flag and coming together here at our summit for Southeast Asia. You know, the last few years, last 4 or 5 years have not been easy here. You know, with COVID, with different things. And as a company, though, Southeast Asia has been very important and very strategic for us. We feel like this is an area of the world where we're underpenetrated. You know, we thought that for a long time. We had different markets doing different things, not working together as well as I think they should have. So as a company, we decided to invest one of our most important resources to come down here and to run Southeast Asia. That's when Ben Mongale moved his family to Bangkok 3-4 years ago. And I know the first thing that Ben did, I remember meeting with him. Ben and I have a call every week. And we talked a lot about Thailand, Malaysia, Indonesia. And the first thing that Ben said is we all have to be doing the same thing.
we all have to have the same company, you know, the same pitch, the same product. So Ben started working with all of you, all of our leaders. You know, and me looking at it, this was not an easy process, but I still see all the same faces, you know. And it seems like to me our third goal here in Ben's strategy was togetherness and coming together. And I think this 20-year anniversary event is really proof of all the hard work that Ben, all of the staff, but most importantly, all of the leaders have put in to really start what's going to be something very amazing in Southeast Asia. You know, I don't know if, like I talked about highs and lows in Southeast Asia, but I want you to know Synergy as a whole has been on a real high these last 5 years. We've been growing quarter after quarter. And, you know, the person that I have, the biggest person that I have to thank for this growth is Mr. Huang, you know, our legacy presidential. And, you know, all the time he's put in on the Eagle system. I mean, as you know, in 2009, the Eagle system really started going in Korea. We saw incredible growth in Korea. Then Ben Mongole asked Mr. Huang and Mark Comer, our triple presidential Mark Comer, Mr. Huang's sponsor, to bring the Eagle system to Japan. Japan had been struggling for many years. Japan, steady, has been growing well for year after year. Then Ben Mongole, we said, Ben, go to Taiwan. Taiwan's a market that we didn't grow in for 15 years. You know, Ben working with Mark Comer, working with Mr. Huang, Taiwan took off like a rocket ship. And we've had 5 years of incredible growth. The next place that I believe the Eagle system is going to flourish, and I know we've had parts of the Eagle system in Southeast Asia for a long time, but this is the first time that I think with the company, with the leaders, with the Eagles team, we're really poised to have incredible growth, and that's Southeast Asia. I really believe that in the next 6 months, the next year, the next 2 years, 5 years, 20 years, this is going to be the key area of the world where Synergy Worldwide and the Eagle system is going to grow. So, you know, I was telling Ben earlier, you know, we talk about 20 years, you know, but to me, we've had 20 years of a pre-launch. I know that's probably hard for, you know, I see Rashid, Riza, Soma, and Kunjo, all of the leaders, but the last 20 years have been the pre-launch. You know, now we're really going to start going, and this event, this 20-year anniversary, is really the springboard for that growth. And then the last thing is, you know, I think about what really makes our company go. You know, I believe in our products 100%. You know, our quality, nature sunshine. I mean, I've seen people take Pro-Arginine Plus, chlorophyll for years, and I know how it really changes the way their body works. I think our compensation plan is incredible. You know, people can build a business. People can get as much out of the compensation plan as they want, but what really, in my opinion, sets Synergy Worldwide apart is all of you. You know, we're really a people business. You know, how you represent our product, how each one of you represent our company. So the success in Southeast Asia, sure, it has to do with Ben, the company, how we support this area of the world, but the most important way for our growth is all of you. And just being here today, I can feel it. You know, I can feel the energy, and it's different. It's different than the last time I was in this part of the world, and I really can't wait to see each one of your success. So just to, again, welcome to our 20-year anniversary event. Thank you for being part of Synergy Worldwide. You know, I want to thank the leaders in the front row. I want to thank Ben-san and all of the staff in Synergy Thailand for all of their hard work, all of the staff in Indonesia and Malaysia, and all of you. I want to congratulate you for, I know many of you earned your way here. So thank you for all of your hard work. And guys, let's make the end of this year and next year the time where this is really the growth engine for our company as a whole. So welcome to our event. We appreciate all that you do, and let's have a good time today. Thank you very much. Such a valuable speech we had. Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแดนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ บินตรงมาไกลจากสหรัฐอเมริ ตรง กา ไกลมากๆนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อคืน สุดยอดมาก ครับ ๆ ค่ะ แค่ได้ฟังสปีชของท่านเราก็รู้สึกว่าแบบมีพลัง ถูกต้องนะครับ และนอกเหนือจากคุณแดนเองนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ทุกท่านทราบดีว่าทำงานใกล้ชิดกับเรามากๆนะครับ อยู่กับผู้นำมาโดยตลอดนะครับ ค่ะ ตลอดระยะเวลาของซินเนจีประเทศไทยเองอินโด ค่ะ และมาเลหรือเมียนมาด้วยนะครับ ค่ะ Now to deliver his keynote speech may I call on the stage the Vice President Synergy Worldwide and President Japan. Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to Mr. Ben Magale. ขอเสียงปรบมือให้คุณเบนหน่อยครับ Synergy family, aloha! There we go. Welcome to this wonderful 20th anniversary and big celebration for Southeast Asia. How about another big hand for our President of Asia Pacific, Dan Norman? He's my matching and counseling sponsor, such a wonderful man. And under his leadership, we have grown all over Asia. But as he said, we are most excited about what's happening right here in Southeast Asia. So you ready to start? I'm ready to start with my introduction. You ready? Yeah, you ready? All right, let's try one more time. Synergy family, aloha! I greet you with this warm word and spirit of aloha, which means love and gratitude. I want all of you to know how much I appreciate you, and it's a blessing for me to look at you, your beautiful faces and your beautiful smiles, and to feel your energy and your excitement, and to know that I'm home. It's such a wonderful celebration that we can have together, and I look forward to the many things that we're going to be doing in the future. Now, by way of introduction, you met my boss, Dan Norman. Next to him is the only legacy presidential in all of Synergy Worldwide and the founder of the Eagle System. Mr. Wong, would you please stand up? What a big hand for Mr. Wong, our special guest. We'll be hearing a little bit more from him a little bit later. Next to him is actually his matching sponsor and counseling sponsor. From the USA, our top leader, triple presidential executive, Mr. Mark Comer. Yeah. Mark, would you stand? Thank you, Mark. It's great to have you here. Next to him is a guy that maybe, I guess none of you know, but I know him very, very well. Taylor's been working with us here for about a year or so as part of the Asia Pacific team, helps us to budget and keeps us in line and invest well. Taylor, would you stand up? Really good partner for us, Executive Director. Thank you, Taylor. I want to also introduce, where's my general manager? I want to introduce my general manager, Ton. Would you please stand? Our general manager of Thailand and Myanmar, Ton, Kun Ton. Next to him, our general manager of Indonesia, Reza. Yep. And next to him, our general manager of Malaysia, Andy Lau. Okay, are we ready to start? All right, let me get to the right part of my slideshow here. Can you go back? Back to? Go back. Okay, all right. There are other celebrities here from our Southeast Asia area. I would like to be able to show a video to introduce all of them. Can you show the video, please? Video? Yeah, click. No music? What happened to the music? So I was able to go sing. We were able to go together with our celebrities of Southeast Asia to Koh Samui as part of what I call the Legacy Retreat. A wonderful event for our team directors and above. All of our Koh Samui, our Legacy Retreat people, please stand up. All of our leaders, please stand up.
All right. All right. It was fun. It was a very fun legacy retreat. We look forward to hosting every year as part of our culture. We're going to be doing a special treat for all of them, all of our leaders that were able to attend. Congratulations again. We're going to do it again. Okay? Yeah, we're having a little bit of a... Hold on here. Okay. Okay, we're back on track. It was a lot of fun. Not only did we have fun on a yacht, taking pictures, spending time together, but we were also able to do a give back to the community, the charity, help people in need, and celebrate our culture. So congratulations again to those that qualified and to our Synergy Southeast Asia celebrities. It's been a journey for us. We're celebrating 20 years here in Southeast Asia. And as Dan mentioned, he remembers coming in 2005 and meeting some of our leaders at that time. I want to kind of share with you the journey, some of the highlights of the journey. 1999, Synergy Worldwide established. In 2004, Thailand. Right after that, Indonesia, Malaysia, coming on board. Another highlight in 2023, we're able to open up or start a new brand, a fresh brand, something that I'm going to actually introduce officially for Southeast Asia today. And today, we celebrate 20 years of success. In our meeting today, you're going to learn or be able to have a lot of information. We're going to have a lot of education, a lot of inspiration and motivation. We're going to have some recognition as well, but most of all, it's a big celebration. So I look forward to the good times that we're going to be having today in our event. 4 years ago, when Thailand, I kind of fought him a little bit. I was having some fun in Japan. You were doing well, Taiwan also. But he had a vision of growing and having Synergy be a bigger presence here in Southeast Asia. So coming here, working with the leaders for a little while, there was 3 things that I wanted to accomplish along with our internal team and along with our leaders as well. One, I wanted to make sure that we were one Synergy. The opportunity that is in the big 3 in Korea and Japan and Taiwan, I wanted that for my brothers and sisters here in Southeast Asia that had been with Synergy for so long. We wanted a strong, stable company. 2, we wanted to be digital savvy. More than that, we wanted to also be automated. When I came in, all the back-end processes were on Excel. Even ordering, we were doing a lot of ordering on Excel. We were doing a lot of things on Excel very slowly and manually. We needed to automate and become a big boy, a big company. And the third, it had been about 4 or 5 years since we had introduced a new product in Southeast Asia. Mystica was the last product introduced in Thailand when I came here. So we wanted to have more products here, newer products, fresh products. The products that weren't doing well, we were able to let go and bring in products that we know and have sizzle in the market. And we also wanted to be a health solution company, not just a product company, but have solutions to the world's problems, digestive problems, immune problems. And that's the 3 things that we focused on. Our vision was to accomplish those 3 things. So we set together, worked with the leaders. To change, to become one Synergy was not easy. And I'm looking at Rashid, looking at Kunjo, Kunkor, Mr. Soma, and our top leaders. It was 2 years of a lot of challenges, right? It was a lot of back and forth. But together we decided as a leadership team that for us to be able to grow and progress, we needed to be
one synergy, and we needed to be focused on these three things. So for 2 years, this is all we did. Focused, work together, and work to try to be the company that we wanted to become. The result, in 2022, we started to grow. We made the change in 2021, and it took us 1 year to figure everything out and the changes. And in 2022, we started to grow. From 2022, I'm proud to say that from that January 2022 till today, we have grown as a region 22%. Give yourselves a hand. 22%. And we think by the end of this year, we'll be at 30%. We feel it. We expect it. You can feel the excitement here in Southeast Asia. It's very, very exciting to see our growth. And as our president said, the end is not in sight. We look forward to the many great things and the many presidentials, the many executives, and all the successful people that will come over the next 3, 5, 10 years here in Southeast Asia. So now what? What's next for us? You might be wondering, what's in store for Synergy? What do we do next? Well, the first is we're going to get stronger. We're going to execute better our Synergy 2.0. We're going to continue to be one Synergy, continue to grow, continue to progress. On top of that, we're going to start to do everything as a region. So all of you from Myanmar, Malaysia, Indonesia, Thailand, you came in as different countries. But when you leave the door today, you are one regional Southeast Asia region. We're going to do everything together. Our incentive trips will be together. We're going to do promotions together. Everything. We're going to be one region working together as we grow and progress as a region, one family. The second is we want to be an opportunity of the future. As we keep doing digital, we want to focus on helping young people come in, especially young mothers. I use a lot the story of Japan with young mothers. And a day when I started with Japan, my meeting there, my first meeting in Japan, and as I looked across, there was about 50 people, men, dressed in suits with a necktie. And in the very back, standing up, there was a lady holding a baby like this, about a 2-year-old baby, going like this so that the baby wouldn't cry. And I remember that day because a lot changed. The baby did start to cry, and when the baby cried, all the men turned around and looked. And the mom was what's going on, and ran outside. After I was done, I tried to go find her, but I couldn't. She was gone. Fast forward now, last year, Dan and I are at a 2-day, 1-night for team leader and aboves in Japan. And a lady comes up and says, they call me Shacho in Japan. Shacho, you don't remember me, but I was there when you gave your first presentation at the office. And I want you to meet somebody. And brought a young lady in front of me. And she said, this is my daughter. This is the girl that was crying at the meeting. She's now a team leader. And it touched my heart. Yeah. It touched my heart because for 20 years, from that time, for 15 years, we focused on making Synergy a place where young people, especially young mothers, can be happy, successful, and feel comfortable in building a business. That's what I want for all of us in Southeast Asia. Every market in Southeast Asia should be a place where anyone, especially young people and young mothers, can feel very comfortable in growing their business and showing the confidence and beauty that they have inside. So I look forward as we be the company of the future. The third is we're going to be laser focused, Mr. Wong, Mark, on supporting systems. 100%. Right now we have the easy one pack. I don't want easy. I want the one pack. I want the actual system here. We will be laser focused. Today we're going to be introducing a product that is part of the Eagle system. And the beginning of next year we'll have the rest of it, that we will be able to have our one pack here. Our incentive trips, everything will be focused on support of the system. So these are the three things that we're going to be working on as we continue to execute our Synergy 2.0
as 0.0. So this is kind of where this is where we came from. To help us to be able to build a better brand, I'm proud to introduce the new brand, the new packaging, the new brand, that's Synergy. This is our new office. Well, about 2 years old now. You're all very comfortable with this logo. There's the new one. It's cool. It's fresh. The logo, change. Yep. New, fresh again, cutting edge. Our product, Progenine. And yes, you're looking at 3 flavors. Okay. Mystica? Liquids? What do you think? Yeah? Yep. It's a cool brand. Young people will be excited about using our products. So we have a new brand with new packaging, fresh look, cutting edge. But inside of it is the products with the ingredients and all the quality that we all know and love as part of Synergy and Nature Sunshine products. I think all of you know that at the core of all that we do at Synergy is the need or the desire for us to give back, to leave a legacy, and to make an impact. I want to share with you some of the things that we've been able to do over the last 2 years in Southeast Asia. Nice, nice. Now, some of you, especially our Myanmar family, our newest addition to the Southeast Asia family, may have noticed that we've only been working with our Myanmar group for about 4 months now, 5 months, but we've already had our first CSR, our first Legacy or Impact Foundation project. So I want to thank Kunifa, Kunlita, and all of our wonderful Myanmar team members for, first of all, being here, but second of all, for helping us to get started correctly in Myanmar. So as we've been in Koh Samui, and actually even today as I've been out talking to all of you and having a lot of fun with you, taking pictures outside, the number one question that I've been asked is, where's the next summit next year? And I've been waiting and waiting and holding it. Well, I can't hold the secret anymore. So by announcement, I want all of you to know that next year, every year, we're going to be having a Southeast Asia Summit. We're going to have a leadership retreat. As part of that, a legacy retreat. So the same thing that we did this year, we're going to be doing it as we rotate around Southeast Asia. And next year, we'll be in Indonesia. Reza, you ready? Our Indonesia market's very excited. Indonesia is a beautiful place. Many, many places to see. I'm looking forward to that. Also, I want to just take a moment to thank Ton and our Thai team for just putting on a wonderful event. Our Thai team members that were gracious enough to sit in the back and as hosts of this wonderful event, thank you again for all that you're hosting and your graciousness. I appreciate you. Okay, all right. In closing,
we have a lot to look forward to as a Southeast Asia family. As I mentioned before, we're getting ready to do 3.0. And if you're wondering if there's more to than that, yes, it goes to 5.0. When I started this, there were 4 stages, 2, 3, 4, and 5 that we've put together. And we are now getting ready for Synergy 3.0, executing better as a company, working together as a region, supporting our systems better, and growing successfully and growing together as a company. So I tell you, my dear Southeast Asia family, how much I love and appreciate you. And I'm very, very honored today to introduce a product that I think is going to do very, very well, be a big part of the overall health of all of you and all of your family and friends. This product has been actually selling very, very well in Korea and some of our other markets. It's the Synerbeat product. And to help us to introduce Synerbeat, I want to introduce you by way of video, and then he will be coming up, our product manager and head nutritionist in in Synergy Thailand, Dr. J. So without further ado, Synerbeat. High in the mountains, where the soil meets the sky, survival requires fortitude. To thrive up at 10,000 feet takes grit, willpower. Where extreme swings in temperature and ultraviolet exposure keeps most plants from growing. But these are not delicate crops. These are warriors. Herbal experts at Synergy proudly share our remarkable discovery: the beets of Qinghai. Beetroots that have evolved to be dense in the nutrient powers required to survive harsh elevation. At our home facilities near Salt Lake City, we conduct rigorous tests, certifying the remarkable potency and purity of the Qinghai beets. We test every delivery, every batch. We harness the primal power of these ancestral beets, packed with performance-enhancing nitrates and amplified with a supporting cast of resilient antioxidants, vegetables, and herbs. Ingredients that naturally boost the beetroot's ability to enhance human health for better blood flow, support for stamina, mental alertness, energy, and strength. To help you reach the top of the world, where it all started. Unlock your potential with Synerbeat. สวัสดีครับ May I introduce myself first? I'm Jay. I'm here with Synergy for the few years. I'm work as the product marketing managers. Before I begin my sections, everyone make sure you put your device on. The language translation helper. Okay. I'm going to presentation in Thai now. Okay. สวัสดีครับก็หลายๆคนอาจจะรู้จักเจแล้วนะครับเจก็คือเป็น Product Marketing Manager ที่ไทยนะครับวันนี้เนี่ยรับหน้าที่ในการมานำเสนอ Product ใหม่นะครับก็คือ Synerbeat นะครับที่ได้ดูไปในวิดีโอเนี่ยก็ได้รับข้อมูลคร่าวๆไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยเจจะพูดข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นให้ทุกคนเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว Synerbeat เนี่ยมันดีต่อร่างกายเรายังไงนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในพื้นดินของเราอะครับยิ่งอยู่พื้นดินสูงจากทะเลมากเท่าไหร่อะครับคุณค่าทางอาหารเนี่ยในพืชที่โตตรงนั้นเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีคุณค่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับทีนี้เนี่ยซินเนบีดเนี่ยเป็นพืชตัวหนึ่งที่เราเลือกใช้เนื่องจากว่า Health Center เองอะครับHealth Center เนี่ยมองเห็นว่าในซินเนบีดเองอะครับมีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างที่จะสูงนะครับเราจะสังเกตได้ว่าคุณค่าทางอาหารเองเนี่ยครับในซินเนบีดเนี่ยจะมีสูงกว่าพืชหัวที่ปลูกตามบ้านเรานะครับทีนี้เนี่ย
Health Center เองไม่ได้ทำหน้าที่ในการพัฒนา Product อะครับแต่ว่า Health Center เนี่ยทำหน้าที่เพื่อให้มั่นใจได้ว่า Product ที่ออกไปสู่ทุกๆคนเนี่ยปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโอเคอันนี้คือ Product ตัวใหม่นะครับถ้าทุกคนมองไปด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นโซน Product เจจัดไว้ให้ทุกคนได้ศึกษา Product ที่เกี่ยวข้องกับ Synergy Southeast Asia นะครับใน Synerbeat เองครับมี Active Ingredient หลักๆเนี่ยอยู่3ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นบีทรูทนะครับตัวที่2เนี่ยเป็นกลุ่มวิตามินที่ให้พลังงานนะครับกลุ่มที่3เนี่ยเป็นผลไม้มีสีแดงที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับเรามาดูตัวแรกก่อนทำไม Health Center เลือกที่จะใช้บีทรูทนะครับนะครับโอเคครับในบีทรูทเองครับมีสารอาหารหลักๆเนี่ยอยู่3ตัว1ตัวแรกเนี่ยก็คือไนเตรตนะครับตัวที่2เนี่ยบีเทนนะครับแล้วตัวที่3เนี่ยเบต้ากลูแคนนะครับเรามาดูตัวแรกก่อนไนเตรตเองหลักๆแล้วเราอาจจะเคยคุ้นเคยกับคำว่าชื่อไนเตรตใช่ไหมครับเนื่องจากว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งใน Synergy เองครับที่สามารถช่วยให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์ได้นะครับไนตริกออกไซด์ทำหน้าที่อะไรไนตริกออกไซด์ทำหน้าที่ในการไปบอกให้ผนังหลอดเลือดเราครับขยายตัวทำให้อัตราความดันในเลือดเนี่ยต่ำลงแล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นหัวใจหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยในซินเนบีดเองเนี่ยมันไปทำหน้าที่ได้ผลลัพธ์คล้ายๆกันแต่ทำหน้าที่ในอีกพาธเวย์หนึ่งนะครับอีกพาธเวย์หนึ่งก็คือซินเนบีดเองให้สารที่เรียกว่าไนเตรตอยู่แล้วไนเตรตเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์เลยนะครับมันสามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยขยายหลอดเลือดได้เมื่อหลอดเลือดในร่างกายเองขยายตัวได้ดีครับสิ่งหนึ่งที่มาคือความดันจะลดลงนะครับ2เองออกซิเจนเนี่ยจะเลี้ยงไปสู่เซลล์ในร่างกายได้เยอะมากขึ้นนะครับเมื่อเซลล์ในร่างกายเนี่ยเลี้ยงในเซลล์ในร่างกายเยอะมากขึ้นนะครับเขาจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีศักยภาพในการเพอร์ฟอร์มหรือออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตได้มีศักยภาพและ energy ที่มากขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกกินซินเนบีดกับโปรอาจินายคู่กันนะครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพของโปรอาจินายและก็ซินเนบีดที่รวมกันนะครับสามารถเพิ่มศักยภาพในการดูแลร่างกายเนี่ยได้เป็น 2-3 เท่าเลยครับโอเคเมื่อกี้ที่เจเล่าให้ฟังว่าในไนตริกออกไซด์เองทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับไนตริกออกไซด์เองเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มหลอดเลือดใช่ไหมครับให้หลอดเลือดเองขยายตัวนะครับ2เองลดความดัน3ก็คือออกซิเจนในร่างกายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเราต้องการออกซิเจนนะครับเมื่อไหร่ร่างกายเราได้รับออกซิเจนสูงเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดโรคได้ยากแล้วก็เซลล์ต่างๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับโอเคอีกตัวหนึ่งในซินเนบีดเนี่ยเขาเรียกว่าบีเทนนะครับบีเทนในซินเนบีดเนี่ยมันเป็นพืชสีม่วงเป็นสารสีม่วงนะครับที่จะทำหน้าที่ในการดูแลตับนะครับเราดีท็อกลำไส้ไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดีท็อกก็คือตับถูกไหมครับเนื่องจากว่าตับเองทำหน้าที่ในการขับแล้วก็ขจัดสารพิษให้เรานะครับเมื่อตับทำงานไม่ดีเนี่ยก็จะมีไขมันไปเกาะไขมันเหล่านั้นที่ไปเกาะในเซลล์ตับมากๆครับทำให้ตับเสื่อมคุณภาพลงนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีอาการตับแข็งหรือคนที่นอนดึกๆแล้วก็มีอาการปวดซี่โครงด้านขวาอันนี้เนี่ยเป็นทรายบ่งบอกถึงอาการของตับทำงานหนักเกินกว่าปกติหรือว่าเซลล์ตับเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับทีนี้บีเทนเขาทำหน้าที่ยังไงบีเทนเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการไปเองไปบอกให้ตับเองขับไขมันที่เกาะอยู่ในตับนะครับที่เรียกว่า ectopic fat นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อไขมันเองขับออกเยอะๆครับมันจะทำให้ตับเองกลับมาสู่สภาวะปกติได้นะครับเมื่อตับทำงานตามปกติเองร่างกายจะทำหน้าที่ในการจัดการไขมันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หลอดเลือดเราเนี่ยก็จะไม่มีไขมันเนี่ยไปเกาะอยู่นะครับเนื่องจากว่าตับเองทำหน้าที่ในการหลักๆในร่างกายเองทำหน้าที่ในการไปเอาไขมันในหลอดเลือดเองไปเก็บในส่วนต่างๆของร่างกายแต่เมื่อตับทำงานไม่ดีถูกไหมครับตับทำงานไม่ดีไขมันก็จะมาเกาะที่ตับก็จะไปเกาะที่ส่วนอื่นๆของร่างกายอันนี้เนี่ยเป็นทรายบ่งบอกการเกิดโรคได้นะครับโอเค
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อตับทำงานไม่ดีแล้วก็ไนตริกออกไซด์ในเลือดเนี่ยลดลงอะครับจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตับไม่สามารถเอาไขมันไปเก็บได้ในส่วนต่างๆหรือเอาไปใช้ได้ตับจะไขมันจะไปเกาะในหลอดเลือดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ2เองไนตริกออกไซด์ที่มีปริมาณค่อนข้างที่จะต่ำครับไนตริกออกไซด์เองเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยหนาตัวแล้วก็แข็งตัวแล้วก็แตกในภายในที่สุดได้นะครับทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เวลาเราอายุเยอะขึ้นเองอยากให้ทุกคนคอนเซิร์นนะครับก็คือสมองของเราดีท็อกลำไส้แล้วดีท็อกตับแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนลืมก็คือลืมดีท็อกสมองนะครับขอเสียงเบาๆหน่อยนะครับจะเจ็บดีโอเคครับไอ้นี้เนี่ยก็คือเป็นวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าไมยารอยด์นะครับเป็นสารตัวหนึ่งที่ค้างอยู่ในสมองนะครับไมยารอยด์เมื่อค้างมากๆทำให้เราความจำเสื่อมมีสมองตื้อแล้วก็เราบางทีขี้หลงขี้ลืมครับตัวนี้เนี่ยไมยารอยด์จริงๆในสมองเองครับเซลล์ประสาทจะทำหน้าที่ในการสื่อสารกันไปกันมาถูกไหมครับเมื่อไมยารอยด์เนี่ยค้างอยู่ในระหว่างเซลล์ประสาทสูงมากๆเนี่ยจะทำให้เซลล์ประสาทเองไม่สามารถสื่อสารกันได้เมื่อเซลล์ไม่สามารถสื่อสารกันได้ทำให้ระบบประสาทเนี่ยทำงานผิดปกติได้นะครับเบทีนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการไปบอกให้ไมยารอยด์ในสมองเนี่ยขับเมรินทิ้งนะครับทำให้สมองเนี่ยอยู่ในสภาวะสุขภาพที่สมบูรณ์นะครับทำให้ลดอัตราความเสี่ยงเป็นกลุ่มโรคอัลไซเมอร์แล้วก็ความจำเสื่อมได้นะครับในอนาคตครับโอเคครับอันนี้เนี่ยในซินนาบีทของเราเองเนี่ยนอกจากมีบีทรูทเป็น active ingredient ของเราแล้วนะครับจะมีองค์ประกอบหลักๆ2อันก็คือ1มีวิตามินนะครับวิตามินหลักๆก็คือมี B6 ไทอามีนไนอามีนแมกนีเซียมแล้วก็ฟอเลตกลุ่มนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ให้เซลล์ร่างกายเนี่ยมี energy ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ2เองก็คือมีทับทิมมีแอปเปิลนะครับมีโอลิฟออยล์กลุ่มโอลิฟเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้กินใช่ไหมครับโอลิฟเนี่ยเขาจะช่วยในการลดอาการอักเสบในไขข้อค่อนข้างที่จะสูงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากเปลือกองุ่นสารสกัดเปลือกองุ่นเองเนี่ยมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างที่สูงนะครับเมื่อเอาสาร3 กลุ่มเนี่ยมันรวมกันนะครับทำให้ซินนาบีทเนี่ยมีศักยภาพในการดูแลร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่สูงเหมาะสำหรับใครบ้างเหมาะสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติมากขึ้นนะครับ2คนที่ต้องการดูแลตับนะครับ3คนที่รู้สึกว่าสมองของเราค่อนข้างที่จะล้าหรือว่าหลงลืมไอ้นี้เนี่ยก็แนะนำให้ทานซินนาบีทนะครับซินนาบีทเองเนี่ยมันไม่อยากให้มองว่าเป็นอาหารเสริมอยากให้มองมันเป็นเครื่องดื่มประจำวันนะครับเมื่อกินคู่กับโปรอาจินาเองศักยภาพของมันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับและนี่ครับคือซินนาบีทที่พวกเราจะได้ริมรสกันวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับซินนาบีทเองมีเซกชันด้านหลังทุกคนสามารถไปลองได้นะครับThank you, Ben. I've finished. A big hand for Dr. J. Thank you, Jay. A lot of people don't know this, but he's actually a yoga master too. So, I think. Oh, sorry, the translation. Okay. Cinderbeat will be a great product for us. I was just confirming with Mr. Wong that it's one of our top products in our Korea and our Taiwan markets. And I think it's going to be very, very successful. 2 ways for nitric oxide. The positioning, we're going to be looking at our Cinderbeat as a kind of a sports, a nutrition, an active way to bring more energy to ourselves. So look forward to Cinderbeat coming in your market. Thailand this month, Indonesia pretty soon, and Malaysia's coming. We're right around the corner. So look forward to for these products to come into your markets. It's now my pleasure to introduce a dear friend of mine. Now, he asked me, he's not shy, but he's had a hard time coming here today. So when he comes up, we have to give him a very, very big round of applause, okay? So his flight's delayed. He tells the story. I mean, he was supposed to be here yesterday in the day,
Long story short, delayed, missed the flight. As he arrived here in Bangkok, the airline lost his luggage, his suitcase. So he's had a hard time at it, but he's been a great sport. He's here with a big old smile like he always is. He's very supportive as an upline. He helps the ecosystem. He helps all of us around Synergy Worldwide with everything. He's a wonderful family man, husband, and a wonderful grandfather, and a proud grandfather as well. Will all of you please stand with me and help me welcome to your Synergy stage from the USA Triple Presidential Executive, Mark Homer. Yeah, brother. All right, yes. It has been a little bit difficult, my travels, to get here. I bought this shirt about 3 hours ago. I bought these pants last night. But I am so happy to be here. It has been so great to see so many of you leaders from Thailand that I've spent many visits here with over the years, and meeting new leaders from Myanmar and Malaysia, the leaders, and of course, Indonesia. Apa kabar, Indonesia? I have probably been to Indonesia close to 10 times, to Bali and Surabaya, Makassar, Manado, Jakarta, and it just makes me so happy because it reminds me that Synergy really is a family, right? We have the same vision and we have the same opportunity to really go out and impact others, but relationships that I've established over the years because of Synergy have been just a blessing in my life. And so to be able to see so many people that I've spent so much time with, it makes me really happy. And when I listen to Dan Norman and Ben Mongolay, and thank you guys, and thanks to all of the corporate leaders who do so much for us, but this really is a new start for Southeast Asia. See, Dan said a 20-year pre-launch. That's not, that I understand what he's saying. But what's happened over the last 20 years has been a great foundation built by many of you. A foundation that is super strong and super solid. That's going to allow us to bring Synergy Southeast Asia to the next level. And so I am really, really excited to be able to get back to Indonesia and to get back to Malaysia and come back to Thailand and help support however I can, because Synergy is a life-changing company. I have experienced it myself. 22 years ago, I joined Synergy Worldwide. And I wasn't even planning on joining a company. And it's been the best business decision that I've ever made, and still to this day. So many of you may be new, many of you may have been with Synergy for many years. It is an opportunity to change your life for the rest of your life. I just wanted to share a few things really quickly, right? Synergy has been such a blessing because for me personally, it's allowed me to do the things that I've wanted to do with my family. Family's very, very important. And there are a few businesses that really allow you the freedom, if you work hard, the freedom to do what you want to do. And for me, I've been able to coach my boys in baseball and football and be at the events with my daughters and do those things. And a lot of the businesses that I had before that did not give me that opportunity, right? So that's a little bit, I think we missed one slide. Okay. Anyway, before I joined Synergy, and some of you have heard this story before, I had many different businesses, and some of them were good businesses and some of them failed. But I learned a lot about the basic business principles of what you should look for to have a business that you can work today and get paid tomorrow and next month and next year for the work that you do today.
There are very few businesses like that. And so it was really interesting to me. I had heard a quote years ago, and all of you, I'm sure, are familiar with it. I would rather have 1% of 100 people's effort than 100% of my own. And this is so true. But in order to do that, you have to be with the right company. Because you can be a really hard worker and you can be really smart. But if you're not with the right company that has the right products and you don't have the right system, you can work 24 hours a day and still fail. There are other things that we need to look for. And that's the thing that I learned through over the years of making mistakes and having some success in business is you have to have the right ingredients to have success. And of all the businesses that I had, this business is the one that allows us to have the highest level of success and still have the freedom that we want in our lives. When I joined Synergy, this was the building like Ben showed. I actually went to this building 23 years ago, or 21 years ago. And through there, I had done some other business in Asia, and so I started working in Korea. And I met Mr. Huang, and we started, we worked together, and we've worked together for almost 21 years now. And he's been the best partner that I've ever had. So one thing, anyway, these slides are a little out of order, but that's okay. The thing that I wanted to say was that we all know, and I don't have to spend much time on Synergy as a company. It's a very solid, it's a great company, and the products are great. But the thing that took Synergy from this position right here, from this building to that building, that is Synergy's building today. And what did that was a system, and the Eagle system that we've worked together with for many, many years. Because like I said, if I can have the best product and the best company, and I can work all day long, but if I don't have a system that can teach other people how to have success, then I'm very limited in how much success I'm going to have. And so the system is key. It is so important because that is what allows us to get that 1% of 100 people or 1% of 1,000 people, is that system that is so important. We know Synergy is a great company. And when you look at the Hughes Research Center, you look at the products, I don't know how many hundreds of millions of dollars of pro-arginine we've sold in Asia over the last 10 years. But a lot, because the product actually works. It changes how people feel. It's had a huge impact on my life, my family's life, but the product is great. So we know that. We know that Nature Sunshine is a great supporter of what we do and has been very critical with the manufacturing and all those things. But the system that we have is so important. We have to follow that system. And I have seen it now for 15 plus years. And I see some leaders that I remember when they joined Synergy and what their story was and the success that they've had. So it's really important to understand that the last key to success is the system and that we follow the system. A goal without a plan is just a wish. So when people join and they don't have a plan, it's just a wish. We want something to happen. And the great thing about the system is it allows us to create vision. Every one of you, and myself included, we have different goals for our Synergy business. We have different goals in our life. But what we need to do is create our vision, and that's done through the system. Because what's important to you and what your level of success is might be different than what I think
I want mine to be. But we all have to share a vision and we all have to have a plan. Mark Twain, a famous American author, said the two most important days in your life are the day you were born and the day you find out why. This is one of my favorite quotes. Synergy Worldwide has allowed me to have great impact in many, many different ways. Not only to help people financial opportunities, show them financial opportunities, but also understand how to be doing something that they're very emotional and passionate about. Because many businesses, we don't have the opportunity to change how somebody feels. We might be able to change other things, but with Synergy and our opportunity, we are impacting how people actually feel. So if we have the system and we have the great company, the last thing it comes down to is us. What are we personally going to do to have success? And how important is it for you to have success? That's why we have to understand, why do we want to do this? I was joking last night, my trip started out on Wednesday, and 44 hours later I got to Bangkok.